Arılar aracılığıyla bizlere ulaşan en tatlı besin olan balı hepiniz yemişsinizdir. Peki ya sizler daha önce hiç arı ekmeğini yediniz mi? Eminim birçoğunuz ilk kez duydunuz. Ama birçok sporcu faydaları sebebiyle arı ekmeğini, diğer ismiyle pergayı tüketiyorlar. Arı ekmeği bebek arılarının ilk 5 günlük besinidir. Şöyle ki arılar çiçeklere giderler. Ayaklarıyla çiçeğin tozunu topaç yaparlar. Bunu kovana getirip altıgenlerin içine enzim ekleyerek ve bal ile harmanlayarak bu polenleri mayalayıp yerleştirirler. Ve işte oluşan bu mucizeye arı ekmeği yani perga ismi verilir. Arıcıların arı ekmeğini toplamak için özel aparatları vardır. Bu aparat ile tek tek çıkarılır ve müşterilere sunulur. Arıcılar bu işlemi yaparken hassas ve az miktarda alırlar. Çünkü çok fazla alırlarsa yeni arılar beslenemedikleri için özürlü olurlar. Bir kovandan 120 ila 200 gram arası arı ekmeği toplanır. Arı ekmeğini polenle karıştırmayın. Çünkü arı ekmeği polenin arı tarafından enzimlenip salgılarla zenginleştirilmiş, olgunlaşmış halidir. Bu haliyle arı ekmeği polene göre çok daha kıymetlidir. Yurt dışında perga olarak bilinen arı ekmeğinin vücuda faydaları ise saymakla bitmiyor. İşte arı ekmeğinin faydaları. Arı ekmeğinin antiseptik ve mikrop öldürücü özelliği vardır. Kanamalı diş eti koruma tedavisinde faydalıdır. Üreme hormonlarına katkısı ile erkeklerin cinsel yaşamını geliştirmede son derece faydalıdır. En önemli faydalarından birisi kas gücünün artırılmasına katkı sağlamasıdır. İşte bu yüzden batıda sporcular arı ekmeğini tüketirler. Arı ekmeği bedensel ve zihinsel gücü artırmada yardımcıdır. Kronik kabızlık tedavisi için kullanılabilir. Arı ekmeği insanlar için protein, vitamin, mineral kaynağı olan zengin içerikli bir üründür. Polenden 3 kat daha güçlü bir besindir. İçeriğinde en az %18 amino asit, %28 oranında mineral, %11 protein, 11 enzim ve koenzim, 14 yağ asidi ve 11 karbonhidrat ile geniş spektrumlu vitaminler yer almaktadır. Arı ekmeğinin besleyici ve antibakteriyel özellikleriyle ilgili bilimsel araştırmalar bulunmaktadır. Bu araştırmalara göre özellikle beslenme bozukluğu olan çocuklara, spor yapanlara, yaşlılara ve yoğun koşuşturma yani stres altında çalışan insanlara özellikle tavsiye ediliyor. Bu kadar değerli bir şifa kaynağının fiyatı ise maalesef çok uygun değil.